So finally guys, ang o jaga happaikha, borok o jaga bike bai guri-o. Ikko nahade. Song khe guri ta na. Aino aino bai bijak debjak o kwpal bwskang kumang kwrwi khe. Mara kumo. YouTuber kotorno bo vlogger. Omo wngkha bini shop, bini dugan o jaga naidi. Number rok tongo o jaga norok jeans hoite sara dunia mane ri chum subnani khe subui man phaio hai se. Hello everyone, bahai tongmai khasaio jotono haino hai kaham kwrwngno tongmani hinwi. Guys, omo wngkha chini para Dumasora. Norokno tini phunukgano chini Dumasora elaka rok bomtwi bomtwi bazar rok bo phunuknai norokno tini Dumasora bazar. Tai kwbangma chini yango naijaknai jaga rok, beraijaknai jaga rok, kheto rok phunukgano. Norok ani vlog no chaya sak naidi. Yang subo bike chalogwi tongo. Biyang biyang ta sukruk do. Sukruk khe paikha khobordar. Yang khe Kodisora twisa tong yang bo. Ar chini yang simalwng rok se. Ai gana gana simalwng khailai se yang digi. So ani vlog no paya sak naidi norokno, mangkhai tei kaisa YouTuber bai bo norokno malai rwano. Chini ITS Explore bai bo norokno malai rwano. So ani vlog no simi norok paya sak nai tongdi. Guys, obo wngkha hangrai nok. O jaga bwskango hangrai chalaimani. Hangrai nok abo. Yang twi khe lama thango ta. Lama belai kheno hamya, actually chini yang para lama rok bo tei bahai wngna ba. Balkhe chalok do. Finally guys, tabuk khai lama malaina naikha chini. Main road ta pis lama. Omo wngkha chini magrani dogan. Iko sariko khe oro chamung rok mano. Guys, obo wngkha bazar lama chini. O parani bumung hwnkha khe Bodon para hinwi hinjago. Chini parani bumung khe to Binondo para. To borok hwnkha khe Bodon para. Oro uron simi dogan ni simi thajak magrani dogan hinwi saya da. Aron simi hwnkha khe yang Bodon para khopjago ta. Hwnkhe Dadu Prasan Gandhi songni nok hwnkha khe tei kisa bwskango thangkha khe no malaino bong nok bo ang phunukgano. So finally guys, hwnkhe norokno tabuk chwng chini Dumasora bazaro thangwi phunukgano. Dumasora bazar bwswk tor bom hai wngwi tong, tam tam manthok, tam tam manthok ya phunukgano. Hwnkhe tini to taise bosor bo kwtal hwnkha khe ba mangso tangso rok to phalnaino obossoi. Hwnkhe phaidi mwnai nwngbo ani logi bo tabuk chwng bazaro thanglainai. Ta mamu? Ha? Kaham ya, chwng video on khai. Guys, o jaga hwnkha kai. A bazar abo. Tak bwskang kalainai. Ri dogan rok nailaigana. O lama kinar kinaro no mwkhwtwng to sob somoi no phalo o jaga o. Lama kinaro mamung no chini Dumasora bazar choli o, tamo hwnkhe jaga rok aswk kwrwi bwla aboni bagwi. Lama kinar kinaro mamung no ri chum hoite sara dunia manwi jotono phalo. Kai kombolo khwtwng rok jotono mano buini yango mama haino chini yango bo. Kai norokno tak ri dogan rok phunukgano. Sarigo hwnkha khe tini mas puilani bagwi aswk dogan rok jomok ya ta. Sarigo khe teibo o jaga iko yango khai pura joto ri dogan mamang yango. Churi mala ri dogan joto yango iko. Kai oro Anando Mela wngmani usu usu wngkho baya kho. Tola o matho Anando Mela wngo oro. Obo khe Hogo Twisa English Medium School. Chini abo, obo wngkha Hogo Twisa English Medium School. O jaga Durga Puja ni simi prai 30, 15 din hai rok o jaga wngkha khaikha, tamni Anando Mela wngjak Nagadula. Hwnkhe tak phano borok abono uthokya kuta. So hwnkhe guys, norok o jaga Nagadula abo kunu cheng samani ya do, abo paijak se abo, bo jogano abo paijak, hwnkhe tamo hwnkhe borok abo khulokte khulokte lerwi thangkha, omo chini Hogo Twisa English Medium School ground obo. Agi chwng o school rogo porima thangjak, agi chwng cherai phuru o jaga no poriwi thangjak ta. Hwnkhe joto somoi Dumasora o program wngkha hwnkhe school ma to sob somoi no iko o jaga oro stage swnamjak tongo, khud ang bo o jaga program ma khaibaijak, onek bar no khaijak. Hingkai o jaga hingkai haino exercise khaijaknai, gym team khaijaknai hai khe agi o chwng iko biriphang tola rogo no achugwi rogo lelak laio ta chwng o jaga school rogo phaikha hingkai chini chwla dol rok bai o jaga chwng achugwi kok rok salaio hingkai haino tai iko time pass khaio ta tini to budbar bazar iko dugan rok bo norok nugwi mankha na. Hingke guys norok o jaga moron kua o gari je guri mani amo o gari hingke iko obono guri o aswk muka gari bo number plate plate kun phang kwrwi. Oi gari na ya. O gari no guri pho jaga naidi buptwi style khe swnam kha omo. Alto 800 chibla bo aigini juta bo khajijak o jaga naidi bwswk ma rwngjak. Omo no guri o. Abo no Alto no hwnka khe stand gari ma hino te. Ma rwngkha o gari. Bike nailike nahadi yang. Bike bo tongo o jaga o. O jaga Nagadula kuchuk. O paikha ta mela paijak hwnkhe ba. Iko siring soro. Bike hwnkhe duita. Thaswngkha bwle abo bike rok bo. Pura kwkang muka kumha kwrwi. Abo se kera ra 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 guri nai abo. Mar no, ni o bike headlight huilight kumha kwrwi. Nahani. Wah. O bike se guri o. Wano ma singsa no chaka khe pura kwtal ma mano bwle. Look mar wngwi tongo bike ni. Pura banga chura to. Hingke kota borok manwi rok aste aste twrwk twrwk khulogwi tongo o jagani. Kono hadi bong manwi rok khulok bai khe ta jotto. Hingke obono eko moron kua hinmani gurimani jaga. Ang to cherai phangsini je waisa no naio omo hai. Waisa phano nukya kho, mane je cherai phuru waisa nukha. Tori paya khoni ang naijakya ta amtwi rokno. Phaijakya ta. Hingke bisingo habwi norokno phunukgana ang. Bumtwi wngwi tong. So finally guys, ang o jaga happaikha. Borok o jaga bike bai gurio. Ikko nahari. Sera. Yang subo. Nahari. Borok yang tisa gurio sakati kawi. Gari rok bahai guri na o jaga o. Wanama singcha nung sibo bole. Nukhe kirima singcha bungo, wanama singcha bungo omo naila. Oro se guri o koron chore dur chore dur. O bwlam bwlam kwrwi da aphuru. Tongo na kwchaya da. Ha? Oro da? O, oro duibar accident wngkha bo. Hingke guys, iko o jaga bongni manwi rok, ih, pura pisa piring wng baijak. Guys, hai phano o gari nang pura danger wngjak suka na hari. Pura kwkang mukuk juta se khajijak nw edi bai ko. Alto 800. Abo ko tisajak ta lip bari rijak. Hari. Bisingo bumtwi wngwi tong. Moron kua gari. Amo na gala khe guri ta na. Aino aino bai bijak debjak o kwpal bwskang kumha kwrwi khe. Mara kamo. So finally guys, abo wngkha Dadu Prasan Kanti songni nok. Iko obono habliya bo nogo kwrwi, aboni bagwi chwng hapglakha. Nogo tongkhe to hapkamuk. Thanai norok status rogo to nugwi mankha na baksa ni je oro WhatsApp status nainai rok hwnkhe to boi malaimani rok. Haiphano ang kisisa clip ri rinai o jaga o dawi. Iko nahari bini nok bisingo. Korkai batoni simalwng tei bini babuni. Bini mani simalwng bo jaga no. Tei chwng tak bwskang digi thangano tei masa YouTuber bai malaigrana. So hwnkhe finally guys, chwng phaisok baikha chini mamani nogo. YouTuber kotorno bo vlogger. Omo wngkha bini shop, bini dugan o jaga naidi. Number rok tongo o jaga norok jeans hoite sara dunia manwi ri chum subnani khe subui man phaio hai se. Bini hwnka khe channel ni bumung kha ITS Explore hinwi. Tamo? Ni papa khai? Bo boro thang bathroom o da? Latrine da thang? Ha? Thuma basa khuduba? Dumur mela thangmani? Guys, iko nai phidi yango. Bo bike bai onek kosto kha khai yang video khaio bo. Bini o bike bai khai Karizma bike abo onek kwcham wngjak. O bike bai kheno bo sara dunia berai vlog khaio, video khaio. Hingke je kwbangma no khaio. Sorry, bo tak thujak, bono chwng disturb khailiya. Bo bachakha hwnkhe chwng phaichuano. Bo phungai da phai? Dumbur mela thangjak ta? Oh, bo Dumbur mela o vlog khaina thangkha ta miya. Do kok kwrwi thuga tong hwnkhe disturb khailiya. So finally guys, chwng London Bridge o sokphaikha. Tabuk abo khai chini Duma Sorani London Bridge. Haiphano belai khe kwkak mukak wngwi thangkha o. Belai kheno risk wngjak o lama. Oh my, thank you. London Bridge. Obono yang o parano sinijakmani hinkhe Borai Bagan hinwi sinijago do, agi kwrwi da, oro pura borai gilama tongmani eko yang o jagano, ang ta Borai Bagano nono twlang phunukgano. O ko abo pura Borai Bagan, o rogo pura borai buphang kwbangma tongmani, tabuk hwnkha khe jotono bui tanthai baiwi akon bai paibaikha, borai bwthai ja tongnai gana mankhe chwngbo chai thanglaiyano. He da subo. O jaga rogo nahari agi pura borai bagan tongmani omo bagan borai. Ang tamo khe no nokhorwi video khainani kebo khaitokliya borai bagan aswk kwbwk kwrwi kha hwnkhe ba. Borai da tong. Paithangkha. Ba aswk dati paikha. I guys, o jaga borai tongna. Ha hayo. Tongna bwthai. I kola ha tong ble. Tong bla hai khitar khe manai te. Hori chalai gana. So finally guys, hingke chwng iko borai tola sokpaikha, borai munjak o jagani. Chini yang borai bagan hingka khe datino borai munu. Hai da subo. Hingke no borai chana phaimani ta. Hingke mama cha khasa. Chalainda. Norkha kaya de ba. Phadi hindi. Buko bedek. Ini hari borai kahama kahama pura. Guys, ini hari borai kahama kahama iko. Onda ani yang nangane. Borai kumung tongo saka o. Kakhele. Labung nai to ei kolai khuk. O teri re. Adi. Taklain sob sob borai masa nai di ko. Ini hari yang bo. So finally guys, buphang saka kaphaikha ang. Hingkai norok bo nai do ani vlog o, nong nugo mobile o thangwi search khe nai di bujikha. Jojo Tiprasa ni search khe nai do. Phade buphang saka kalai gana norok vlog o kana muchung ya di ba. Norok bo nai man bwla ha hade. Wah. Onek bosor ni pore buphang saka kamani. Yakung rok se kwlwi tongbai sio. Ego borai khagana, borai khagwi nogo thangwi. Mwkhwi chalainai ta tai tamsa borai ba haya da. Borai khagana kho chero yang khitalai tongna hari. Ririk, oi Subo. Mangkha pokoto dari do. Nogo thang chalainani. Ang jeswk mano khagana hari. Khagya da noro? Kiriwo? Chibuk rok tongbo hango? Do, do ako. Guys, borai khagana, borai khagmani pore. Bwswk man manya, norok bai malai phiran ta. Borai. Ang tor min sele. Ang tor thang chalayan. Hai da.